وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه، أما بعد. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فقد قال حبيبنا صلى الله عليه وآله وسلم: خير الناس من طال عمره وحسن عمله. وقال الحبيب علي بن محمد الحبشي: وكان وقت مولد سيد الكونين من الشهور شهر ربيع الأول ومن الأيام يوم الاثنين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Yang sama-sama kita muliakan, kita hormati para habaib, para syaraib, para guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Perkawinan antara ayah Baginda Rasul dengan ibu Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam terjadi di malam Jumat bulan Rajab. Kawinnya abah dan mama Rasul itu di malam Jumat bulan Rajab. Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Al-Muharram, Safar, Rabiul Awal. Umur 2 bulan Baginda Rasul di dalam kandungan, Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah memberikan ujian dan cobaan terhadap Baginda Rasul, abah meninggal dunia. Pada tanggal 12 bulan Rabiul Awal, lahirlah Baginda Rasul dalam keadaan yatim. Yang pertama yang menyusui Rasulullah adalah mama sidin sorang, yaitu Aminatuz Zuhriyah, kemudian Suwaibatul Aslamiyah, kemudian Halimatus Sa'diyah. Umur Nabi sekitar 6 tahun, mama meninggal dunia. Umur 8 tahun, kai meninggal dunia. Apa pekerjaan Nabi di saat umur 8 tahun? Fahuwa habibuna sallallahu alaihi wasallam yar'al aghnam. Nabi pada saat umur 8 tahun mengembala kambing. Pada saat umur kurang lebih 11 tahun, Baginda Rasul berdagang pertama kali ke negeri Syam. Kemudian 25 tahun, Baginda Rasul kedua kali berdagang ke negeri Syam. 25 tahun 2 bulan, kawinlah Baginda Rasul dengan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Kemudian pada umur 40 tahun Baginda Rasul diangkat menjadi nabi dan rasul. Kemudian kurang lebih 50 tahun Baginda Rasul hijrah ke negeri Madinah. Dan umur 63 tahun Baginda Rasul wafat pada tanggal 12 Rabiul Awal pada subuh Senayan. Habislah kisah mulai abah mama sidin kawin sampai sidin wafat. Habis. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Kan bujur kalau mudah-mudahan ada manfaatnya kayak gitu nah. Bulikan kah? Hari dingin-dingin kayak ini, Pak, berpikir bulik aja sudah kita. Kita ambil sedikit manfaat. Pian jam berapa biasanya ampihan di sini acara? Kan pian kan tiap tahun acara di sini kalo. Nah, biasanya tuntungan tuh jam berapa? Ma jam 12. Hanyar jam 9.30 ari. Mun jam 12, Pak, Peri kada kawa bulik lagi ulun. Ulun harus bulik malam ini karena besok ulun pengajian di pondok di Putri. Jadi ulun minta izin langsung bulik malam ini. Dan kada usah diberi makani, ulun sudah makan jua. Mudahan sehat barataan kita. Apa yang kita ambil dalam pertemuan ini? Mun kisah Maulid Nabi ini, Pak, kadada habisnya kita. Dan sebulanan ini telinga kita kisah Rasulullah seperti apa. Pak, Bu, hadirnya kita malam ini tidak lain tidak bukan karena meagungkan hari kelahiran Rasul dan tanda kita cinta lawan Rasulullah. "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Ujar Nabi, barang siapa cinta lawan aku, beserta aku dalam surga kaina. Nah, malam ini kita hadir berkat kecintaan kita ka wadah Rasulullah. Mudahan takumpul lawan Nabi di surga kaina. Cuman yang menjadi pertanyaan ke dalam diri dan keluarga kita, kita saat ini cinta lawan Rasulullah. Kenapa? Karena kita mengenal sosok baginda Rasulullah. Kenapa muntung ini basah mengucap salawat lawan Rasulullah? Karena kita pinandu lawan Rasulullah. Bemakanan kah? Kada kah? Hujan kah? Kada kah? Di mana ada maulid, di situ kita hadir. Kenapa? Karena meisi-isi sasisa umur kita ini supaya ada kecintaan ka wadah Rasulullah. Karena kita mulai lagi bahari, pian-pian ini kan tuhaan sudah, ulun ja paanumnya di sini. Kan berapa umur, Dek? Berapa umur? 23, aku 17 ja hanyar. Kenapa kita cinta lawan Rasulullah? Kita cinta seperti ini menghadiri acara maulid karena didikan mama abah kita seberataan. Apalagi yang di muka-muka ini, bubuhan para alumni Pondok Pesantren Darussalam. Mudahan wafdanya semakin sukses, semakin lancar. Memang afdalus sadaqah ayyata'allamal mar'ul muslimu ilman. Ya kah? Kemudian summa yu'allimahu akhahul muslim. Karena paling afdal sadaqah itu adalah seseorang belajar ilmu agama, kemudian summa yu'allimahu, kemudian dia mengajarkan akan ilmu agama. Mengajarkan ilmu agama itu kada harus berceramah, kada harus membuka majelis taklim. Mengajari itu tentunya lawan bini kita, lawan anak kita, lawan keluarga kita. Ya julun kakanakan-kakanakan wahini, Pak, ngeri-ngeri. Hanyar lulus pesantren, membuka spanduk sudah, menerima seluruh manakib aulia Allah. Wah, seluruh manakib aulia Allah. Ngeri kakanakan wahini. Ayo sabarataan. Ini nah kita duduk seperti ini, cinta barakat kuitan kita. Yang menjadi pertanyaan ke dalam diri kita, anak kita mana saat ini? Apakah anak kita cinta lawan Rasulullah? Di mana anak kita saat ini? Anak kita saat ini di rumah, ini yang dipegangnya, Pak. Nah, main slot sekalinya. Nah, ayo. Mudahan barakat Rasulullah, anak soleh solehah seberataan. Penyaringnya amin. Dilajari kada. Ini nah seperti ini. Apa yang kita ambil tentang baginda Rasul? Ya jurulun, acara seperti ini paling sejam, paling banter 2 jam, Pak. Kada sanggup ulun 2 jam. Jam 12 kaya apa? Jara sampai ka mati ulun bujuran tuh. Jam 12 hari. Cuman kadang-kadang buhan pian ini antik jam 12 jar. Sakalinya bulik. Mana aja kawan? Bakamih sumat jar. Saya bulik ke rumah. Orang mangamihi yang ada sakalinya. Nah, yang ada tuh di rumah WC gitu maksudnya kayak itu nah. Jadi yang kita ambil ini apa? Yang kita ambil adalah dalam momen yang setumat seperti ini nah. Apa yang kita turuti lawan Rasulullah? Kenapa Nabi itu mulai dalam kandungan 2 bulan abah meninggal, 6 tahun mama meninggal, 8 tahun kai meninggal. Kemudian di saat 8 tahun umpat siapa Rasulullah? Umpat paman sidin Abu Talib. Bingung Rasulullah, abah kadada, mama kadada, kai kadada. Paman itu dipaksa oleh paman. Baginda Rasul sadar paman ini qalilul mal wa kasirul iyal. Hidup paman ini kada kaya urang, beisi keluarga banyak tanggungan. Masa jar Nabi aku umpat paman pulang. Akhirnya siapa lagi lawan umpat? Lalu yar'al aghnam, Nabi mengembala kambing. Habis dapat upahan, julung lawan paman. Habis dapat upahan, julung lawan paman. Lain kakanakan wahini. Inya tu nah bausaha di wadah kuitannya, minta gajinya. Apalagi lawan pamannya. Pak, Bu, ini adalah cerita seorang panutan yang dalam kehidupan kita yang harus kita turuti. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Ini yang perlu kita kenalkan lawan siapa? Lawan anak cucu kita. Tu nak, kaitu Rasulullah nak ai, abah sidin kadada, mama sidin kadada, kai sidin kadada. Addabani Rabbi bi ahsanat ta'dibi. Allah yang langsung mendidik ke wadah Rasulullah. Kenapa Allah yang mendidik? Karena orang yang paling dicintai oleh Allah Ta'ala, sosoknya suri tauladan dalam kehidupan kita. Pokoknya kehidupan kita nih, Pak, sabarataan ada di wadah Rasulullah. Lalu nyaman diumpati. Apa yang kita ambil? Kenapa sejak dalam kandungan sampai puncaknya pada saat 25 tahun 2 bulan? Kawin lawan Sayyidah Khadijah radhiyallahu an. Panjang ceritanya, kita ambil keringkasannya aja. Kawin lawan Sayyidah Khadijah. Di saat kawin lawan Sayyidah Khadijah, di situlah naik baginda Rasul. Jaka bahasa Banjarnya, mun banyu tu, Pai, tuhuk diluruk, su diluruk, akhirnya tumpah jua. Ditindih, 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 akhirnya tatumpah jua. Dicoba dan dicoba, dicoba oleh Allah Ta'ala, akhirnya naik jua. Coba lihat saat ini. Kakanakan umur 8 tahun, kakanakan umur 11 tahun, kakanakan umur 13 tahun, bah, duit. Ma, duit. Apakah seperti ini? Tidak seperti ini yang diajarkan Rasulullah. Apa yang dapat kita ambil? Empat yang dapat kita ambil hikmahnya ini. 9.30. Ka sini ka pelabuhan berapa lawas lah? Paksa ya betakun, kada suah ulun kan. Sajam sampai lah, Pak. 45 menit lah. Ya, setengah jam lah. Mun sakali jajak aja tah. Jadi, empat yang kita ambil. Satu, kenapa baginda Rasul selalu dicoba dan dicoba oleh Allah Ta'ala? Pertama, Allah mengajarkan kepada baginda Rasul Muhammad, abah meninggal, mama meninggal, kai meninggal dunia. Artinya apa? Engkau pun akan meninggal dunia. Lau kanatid dunya tadumu liwahidin lakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fiha mukhalladan. Seandainya ada yang hidup di dunia ini sapantas, sang salawasan yang pantas siapa? Tuh Rasulullah. Bukan Firaun, bukan Qarun, bukan Haman, kada. Tapi yang paling pantas hidup salawasan adalah baginda Rasul. Tapi kenyataannya, 63 tahun umur baginda Rasul wafat di negeri Madinah. Nabi 63 tahun. Sidina Abu Bakar 63 tahun. Sidina Umar 63 tahun. Karena ittiba'nya lawan Rasul ini luar biasa. Sampai umur umpat. Mun pian beisi umur 62 tahun, 11 bulan, 29 hari. Samalaman ja lagi. Mun menuruti Rasulullah. Cuman pabila aja kita meninggal dunia, mudahan husnul khotimah barataan. Ini pelajaran yang pertama, Muhammad, engkau akan meninggal dunia. Pertanyaannya adalah, itu bukan pelajaran lawan Nabi Muhammad, tapi pelajaran Allah terhadap kita. Bukan untuk Nabi Muhammad, untuk kita sebagai umatnya. Sewaktu kita meninggal dunia, apa yang kita bawa? Tiga pertanyaan, Pak, yang kada kawa dijawab. Ayo ja, kayapa ja haratnya becatur kada kawa menjawab ini. Kayapa ja haratnya main dom-doman tuh kada kawa menjawab ini. Bah, mun sudah main dom, masya Allah, mudah kaya mangkasap-kasap. Maka tahu basubarangan main aja. Balak lawi tapi jal nah. Aja tiga ni kada kawa dijawab. Satu, kapan meninggal dunia? Mun buyang kawa dihitung, Pak ai. Mun jalan tiga kali sudah kawa dihitung. Tapi mun kita meninggal dunia, adakah yang tahu? Berapa banyak saat ini kejadian yang laki maharagu yang bini, yang laki ini nah maharagu yang bini, artinya bini garing. Sakalinya yang laki meninggal. Sebaliknya kaya itu jua, bini ini nah maharagu laki, sakalinya bini meninggal. Masya Allah. Bebinian wahini apabila laki meninggal dunia, manangis banar. Ya, beuh, mun laki meninggal manciumi ka dahi, manciumi ka batis. Waktu hidup besalaman gin koler. Tuh di daerah Banjar sana. Di sini ke kurang labih aja kalau lah. Napang bebinian wahini pai besalaman tuh paling hari raya. Ngitu gin betutunjulan. Ikam ja nak ai bedahulu jar. Jadi jar yang anak, pian ma ai dulu wajib. Hanyar kami umpat, aku supan nak ai jar. Han, Pak. Nah, mun sudah kaini, kayapa keadaan? Siapa yang meninggal? Kapan kita meninggal dunia? Kada tahu, Pak ai. Aija. Jaka tahu ulun meninggal malam ini di sini, parai ke sini ulun. Dah harapan ulun takutan mati jua. Dua, kita ringkas saja. Dua, yang kada kawa dijawab, di mana kita meninggal dunia? Di mana kita meninggal dunia? Tiga, dengan cara apa kita meninggal dunia? Ayu ja mun kawa menjawab yang tiga nih nah, ayu ja. Kapan kita meninggal dunia? Berapa banyak handak bunuh diri dah. Nah, tingkat 20 di apartemen, tajun ke bawah. Mun dikira-kira akal nih pasti mati, Pak ai. Tapi imbah betajun, lalu mobil truk, isinya spring bed. Kada mati akhirnya. Ini ngarannya kisah bae lah. Jangan tapi diparcaya kisah ulun nih bujuran tuh. Nya kan kisah pang. Handak bunuh diri kada mau matinya. An ini pang nih. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. Bayangkan, Pak, urang Kotabaru tulak ka Tamban, saruan pangantinan, sakalinya gugur jembatan, mati. Artinya apa? Inya yang mampadahal, "Eh, ya malakal maut, aku ka Tamban lah, cabut nyawaku di situ lah kena." Ada urang kampung baucap, "Mah, kasiannya lah mati di Tamban," jar. Jakanya kada tulak, kira-kira kada mati pang sidin, jar. Nah, berarti apa? Kita yang menyuruh lawan malakal maut, "Ambili aku." Tapi tiga pertanyaan ini memang kada kawa dijawab, tapi kita harus siap-siap dahulu. Apa yang kita siapkan? Jangan merasa lawas lagi kita hidup di dunia ini. Ulun lawan pian antara dua aja. Mun kada pian bedahulu, ulun bedudi. Itu aja. Atau ulun bedudi, pian bedahulu. Kada apa-apa. Tahulah, Pak, kayapa kita meninggal, di mana kita meninggal, dengan cara apa kita meninggal, kada tahu. Yatba'ul mayyit salasah. Sewaktu mayit diturunkan menuju ke liang lahat, mencungkung di masigit sebelum johor, Saumur-umur kada pernah ka masjid hari Jumat. Pas mati mencungkung di paimaman. Itu gin jakanya hidup bukah banar sidin tu. Yatba'ul mayyit thalatha. Sewaktu mayit, Pak ai, dibawa menuju ke liang lahat, itu tiga yang mairingi kena. Satu, maluhu, harta-hartanya. Mobilnya umpat maantarakan ke kubur. Kendaraannya umpat maantarakan ke kubur. Wa iyaluhu, dan keluarga-keluarganya. Anak meninggal, abah maantar. Kuitan meninggal, anak maantar. Bini meninggal, laki maantar. Hartanya umpat, keluarganya umpat, yang ketiga yang mairingi mayit itu adalah amal-amal ibadahnya. Amal terbagi dua, ada amal baik, ada amal kada baik. Nah, bersalawat lawan Rasulullah, mudahan diampuni Tuhan dosa-dosa kita berataan. Amin. Wah, dalam kitab dikatakan, la kabirata ma'al istighfar. Tidak ada yang namanya dosa ganal selama itu mau bertobat lawan Allah Ta'ala. Wala saghirata ma'al istimrar. Dan tidak ada dosa kecil kalau dosa kecil itu kita kekalkan mengerjakannya. Kita menganggap, ah, kada apa-apa, dosa halus saja, kena kawa aja diampuni Tuhan. Tapi mun kita gawi hari-hari kada betobat, ganal jua akhirnya kena. Qalilan fa qalilan fa katsiran fa sara jabalan tawilan. Apa yang kita siapkan meninggal dunia ini? Kalau pina bakajutan aja kita nih. Contoh nah, Pak, Bu. Pian malam ini didatangi orang. Didatangi orang malam ini mangatuk rumah pian. Imbah dibukai, pocong sakalinya. Lain lah. Imbah dibukai, dikatuk lawang. Pak Haji, jar urang, pian umrah wahini jua. Kita ni, Pak ai, bayang-bayangan haji kadada, bayang-bayangan umrah kadada. Datang urang ka rumah, pian baumrah. Pabila? Wahini jua. Makanya apa wahini jua? Mun pian kada wahini, kada jadi. Ayo, apa jawaban pian? Oke, wahini jua. Minta waktu 10 menit maambil baju. Silakan. 10 menit. Dihadangi, apabila liwat sedetiknya kada jadi. Homa nah, ambil tas, buat, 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 berangkat. Sampai di Makkah, sampai di Madinah, handak baihram. Buka, buka, buka. Nah, kain ihram kadada, jar. Sabuting sudah kadada. Kawan manjulungi kain ihram, ada kain ihram, nah, ikat pinggang pulang kadada. Kenapa? Banyak kekurangan. Kaitu jua, apabila kita mati bagasakan lawan Tuhan, kita kadada persiapan, supan kita menuju Allah Ta'ala. Ayo. Khairun nas, ujar Nabi, sebaik-baik manusia, man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Ulun, Pak ai, jujur ja wahinilah, apabila mendangar habar tu kakawanan kah meninggal, atau keluarga kah meninggal, atau siapakah mahabari, guru si anu meninggal, jar. Ulun kada betakun, kada garing apa, di mana meninggalnya, pabila meninggalnya, ulun kada betakun. Pertama yang ulun takuni, berapa umurnya? Pian kan kadang-kadang ada pengumuman subuh, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Atau di muka komplek pian tuh ada papan nama. Bendera hijau sebuting, lain bendera partai, lain lah. Bendera hijau sebuting batulisan "Inna lillahi wa inna ilaihi." Batulisan tuh nah, nama bin tamasuk umur. Wahini, Pak, jarang banar orang yang meninggal 80 tahun. Itu jarang banar. Paling 40, 50, 60. Likulli syai'in hasadun wa hasadu ummati baina sittin wa sab'in. Tiap-tiap sesuatu itu ada musim panennya. Pian nanam sawit 5-6 tahun, panen sudah. Apalagi sawitnya sudah ganal, tanam 3 tahun, panen sudah. Itu ada masa panennya, panen tarus. Kena paling 25 tahun selesai, ada masa panennya sudah. Wa hasadu ummati, dan musim panen umatku, ujar Rasulullah, baina sittin wa sab'in, antara umur 60, antara umur 70. Nabi 63. Jarang wahini umur 80, Pak ai. Kenapa yu? Penyakit aneh-aneh wahini. Bah, kolesterol lah. Disurungi urang kambing, aku kada kawa makan lagi, jar. Napa? Darah tinggi aku. Julungi urang hundang pulang, kada kawa makan lagi aku, jar. Napa jar urang? Kolesterol aku. Julungi urang nasi putih, kada kawa. Aku diabet, gula darah sudah. Bah, napa jar urang lagi handak? Dada ai, jar. Ayo, Pak. Makan apa lagi? Dahulu duitnya kadada, handak banar makan durian. Wahini baisi kabun durian 20 hektar. Ngarannya kisah. Nah, tapi dibahas kisah ulun nih. Durian 20 hektar. Jaka paribahasa tuh biar duduk di bawah lagi nah. Guguran durian tuh. Kada sang nukar lagi. Cuman kawalah memakan lah. Inikah yang kita kejar selama ini? Maka dokter baucap sudah, pian, Pak ai, mun mamakan sebuting durian ja mati. Napang sebiji ja, jar dokter, mati. Kenapa? Lawan biji-bijinya. Dahulu kadada, wahini ada, kada kawa mamakan. Inilah kehidupan kita. Apa yang kita kejar saat ini, Pak, Bu? Qu anfusakum wa ahlikum nara. Tampulu batamuan lawan pian-pian sabarataan. Ulun batitip lawan pian, anak-anak cucu kita sabarataan. Kenalkan lawan Rasulullah. Kenalkan sosok orang yang harus inya umpati. Kenalkan sosok yang harus inya turuti. Apa yang inya turuti? Af'alnya, sifatnya. Ngeri kakanakan wahini. Jauh lawan kakanakan bahari, Pak ai. Bujur kah? Kakanakan bahari tuhaan sudah. Kakanakan bahari kan pian kan tuha barataan ni kan, minta rela sebelumnya lah. Pian ni kan tuha. Maaf, minta rela sebelumnya. Ulun diundang lagi kada, kada papa jua ulun. Ulun sebuting ja tulak ka sini ni sebenarnya lawan Ahmadi ni. Diundang guru, sip ulun kita, kawalah kawa, asal malam Senin. Ya. Karena ulun tiap malam sudah pengajian rutin sudah ulun ni. Sebuting ja niat ulun tuh, ulun handak ke Cantung ziarah itu ja. Matinya pagi tadi ulun tulak sekitar jam 7. Langsung ke Cantung dulu ziarah, imbah tuntung ke Cantung ziarah, menyeberang. Imbah menyeberang ziarah pulang di mana, di Kutabaru nih, di Gunung Mamake ja pang ziarahnya. Buya, ziarah ke mana jung? Gunung Mamake sana. Supaya jangan takaji habar jua kan. Kalau pina malakal maut menakuni kena suah kah kada kaji malakal maut kan. Ada. Kita nih hidup perlu jua apa ya, refreshing. Mun kita masuk ke pondok kakanakan dilihat bamasalah tarus. Masuk ke rumah tangga bini bamamai tarus. Masuk ke usaha hutang banyak. Camuh jua. Ya mati kada bahinak lagi itu. Ayo. Ngeri, Pak ai. Maaf lah, minta rela sebelumnya. Senakal-nakal pian bahari lawan kakanakan wahini jauh berbeda. Jauh berbeda. Ulun ja saat inilah yang almarhum abah sudah meninggal 13 tahun karena haul abah yang ke-13 bulan Maulid ini. Ulun buhan guru-guru ai ditinggali almarhum abah pesantren. Meninggal abah, ulun paling tuha, ulun jadi pimpinan, bukan alim kada. Karena ulun paling tuha, ulun disuruh memimpin. Bubungulan nih hakun jua dimimpinakan seberataan. Alhamdulillah. Banyak orang Kotabaru nih masuk ke pesantren ulun tuh, termasuk anak sidin nih. Berapa, bertiga sudah lah? Baampat kah? Baampat. Digambut bedua, lakian saikung, binian saikung. Pun satu lakian di Sungai Andai bedua, di Bati-Bati saikung. Ini belum lahir lagi lah. Produksi tarus sidin. Nyaman pang. Ya, buhannya menakuni ulun, berapa anak guru jar, empat jar ulun. Yang terakhir siapa? Kada, yang paling halus. Mun terakhir tu kan habis dah. Ini kada, paling halus. Kenapa guru jar? Produksi tarus kita. Nah, fa inni mubahin bikumul umam yaumal qiyamah. Mudahan anak soleh solehah barataan. Ngeri kakanakan wahini. Ulun ja lah dalam kurang lebih kurun 13 tahun ni napa melihat kakanakan tu banyak perubahannya. Kadang ada guru-guru tu beucap, "Ya Allah, Guru Rasid," jar. "Napa jar ulun?" "Aduh ai," jar. "Napa jar ulun?" Guru yang tuha-tuha tuh. "Napa jar ulun?" "Aduh, kakanakan wahini," jar. "Bangat banar," jar. Jadi jar ulun, guru ai, senakal-nakalinya ada ja kebaikan inya. Bukti inya baik, senakal-nakalinya, tapi inya baik ja. Inya hakun bagana di pesantren tu baik sudah inya. Jangan melihat yang kada baiknya, lihat yang baiknya aja. Ranai sidin, walaupun tuha. Ulun simpel, jadi pondok tu mun handak maajar silakan, mun kada keluar dari pondok ulun. Kita ni kan melajari kakanakan tu apabila inya kada sabar, kita yang sabar. Kakanakan pian-pian bahari, Pak. Senakal-nakalnya pian bahari, maaf pang lah, kada wani menjawabi kuitan. Kada wani. Jar kuitan, "Jangan keluar rumah nak lah malam ini." "Nggih, Bah ai." "Lah, janganlah, awas ja." "Nggih, Bah ai." Dikunci kuitan lawang. Cuman kakanakan nya pintar. Jalan jendela keluarnya. Ya kan? Dimamai kuitan esok. Dan masya Allah kuitan kita bahari, Pak, mamamai kita itu dengan doa yang baik-baik. "Uma pintarnya anakku," sambil menjijit telinga. "Pintarnya anakku," abang. "Alimnya anakku," ma mengibit parut sih. 3 hari bebakas aja. Cuman kata-kata tuh keluar, "Alimnya anakku, pintarnya anakku." Wahini, Pak, dasar hantu ini jar. Cuman kakanakan wahini pintar baik. "Dasar hantu ikam ni nak ai," jar. Jadi anak maraha. Mun ulun hantu, pian abah hantu berarti nah. Ngeri, Pak. Kalau kakanakan sudah kana ini nah, Pak. Kalau kakanakan di rumah tuh sudah kana ini, Pak. Lihat aja. Inya akan dewasa sebelum waktunya. Inya tuh tuha sebelum waktu umurnya. Maaf, palah bulah. Pian ni kan yang tuha-tuha ni kada pernah bepacaran bahari. Ulun yakin. Kada pernah bepacaran. Mun begandak harat ja pang kira-kira. Ulun ingat banar almarhum abah ulun bahari bekisah lawan ulun. Apabila kakanakan tu sita jar sidin kada keluar malam, apabila kakanakan itu kada tapi penjalan, insya Allah pintar dan baik aja. Ya. Di zaman bahari, zaman wahini, Pak, biar inya kada keluar rumah, Pak ai. Naudzubillah. Mudahan anak kita dijagaakan Allah Ta'ala. Naudzubillah, Pak, Bu, wahini kakanakan kita bujur kada keluar rumah, tapi nah, maaf, apalagi bisi anak babinian. Tolong diperhatiakan banar. Kita ini kan waktu di alam rahim, sewaktu Allah mengirim kita roh ke dalam batang tubuh mama, kita sudah ikrar lawan Tuhan. "Alastu birabbikum?" Qalu bala. Sewaktu Allah maandak roh ke dalam batang tubuh kita, 40 nutfah, 40 alaqah, 40 mudghah, mudghah dan alaqah. Terus dikirim Tuhan roh, bikatbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi. Di saat roh dimasukkan ke dalam batang tubuh kita, sudah dicatat oleh Allah Ta'ala, rezeki ikam seperti ini kena, rezeki ikam seini takarannya kena. Kemudian kena nasib ikam di dunia seperti ini kena. Kemudian kena masalah mati, ikam hari ini meninggal dunia. Ikam beruntung di dunia atau di akhirat seperti ini. Sudah dicantumakan Tuhan sebarataan. Maaf beribu maaf. Kalau kita begawi, kalau kita berusaha, silahkan, karena itu usaha ikhtiar kita. Apalagi bausaha niat sagan mambari makani anak bini yang halal, maka termasuk amal ibadah. Yang ke kebun, yang ke toko, yang ke kantor, niat untuk beramal ibadah. Cuman perlu pulang kita lihati sebarataan. Maaf, jangan sampai abah sibuk mencari usaha, jangan sampai mama sibuk mencari usaha, anak kada terperhatiakan lagi. Wah, ini banyak. Abah sibuk begawi, mama sibuk begawi, sampai ke rumah magrib. Imbah magrib makanan sekeluargaan, ya makanan sekeluargaan. Tapi ulun yang sebagai saksi, Pak ai, Bu ai, melihat waktu makan di rumah makan nah, anak betiga, dua laki bini seikung makan semeja. Rahatan makan semeja itu nah, yang abah manguti HP, yang mama manguti HP, yang anak manguti HP. Kan bingung kita, Pak ai. Ini makanan di rumah makan betiga, anak betiga, berarti belima bekeluarga nih. Saikung masing-masing nah jar. Dalam hati ulun mah kulirnya bepandir. Bisa bisi grup keluarga sini nih kira-kira. Pak, maaf beribu maaf. Kita ini pasti mati berataan. Kada kawa insya Allah. Insya Allah mati. Ada berataan mati. Mati berataan. Siapakah, siapakah? Apa yang sewaktu kita meninggal dunia, amal yang terus mengalir ke wadah kita? Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min thalathin, sadaqatin jariyah au ilmin yuntafa'u bih au waladin salihin yad'u lah. Waktu kita meninggal dunia terputus semua amal ibadah kecuali tiga, sadaqah jariyah. Pertanyaannya, maaf, kita kada sugih sudah. Dua, au ilmun yuntafa'u bih, atau ilmu yang bermanfaat. Maaf, kita kada alim sudah. Sadaqah jariyah kadada, ilmu yang bermanfaat untuk dilajarakan kada kawa balum. Yang ketiga, ini kawa diusahai sabarataan, au waladun salihin yad'u lah. Anak yang saleh mendoakan lawan mama abahnya. Sewaktu anak mendoakan Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira, maka anak itu menjadi anak yang saleh. Ayo. Kaya apa anak kita wahini, Pak? Ingatlah pian bahari mama kita. Mama kita tuh apabila memberi makani kita diirit, besangu wadah bubur, bubur bayi, bubur bayi, tahu kalo bubur bayi kalo? Nah, bubur bayi nah. Makani anak, nah dimakani anak. Kan betulisan bubur bayi, berarti bubur untuk bayi. Tapi ulun bingung jua wahini, bubur ayam. Kan tulisannya bubur ayam. Kalau bubur bayi, bayi yang makannya. Ini bubur ayam. Berarti ayam berarti. Nah, bahari nah diberi makani oleh kuitan. Begana anak diirit, anak keluar rumah sambil makani anak. Kakanakan bari kada hakun, kada hakun manyuap. Kuitan bahari pintar-pintar pakai akal. Nah, jar. Nak, nak, pesawat, nak, pesawat, nak. Banganga. Sampai ka tuha tu, Pak ai, ada lalu pesawat. Karena mamanya bahari malajari kaya itu. Tu kadada pang kaya itu, ngarannya kisah, Pak ai. Wahini, Bu, dangarakan. Dangarlah. Di atas ibu-ibu lah. Harat jua. Bulik ka rumah balas, Pak ai. Nah, kada baik kalo. Ya lah. Wahini, Pak, mamanya yang menjulungi HP. Nah, nak, lihati, nak, mauk kami, nak ai, jar, kada kawa badiam. Imbah dijulungi HP, baranai. Han, pintar jua bayi ini, jar. Maaf, beribu maaf. Kalau handak anak itu betah di pondok pesantren, kurangi anak tu main HP. Kurangi ja, karena sudah telanjur pang. Ulun bisi anak empat, Pak ai. Satu, dua, saat ini lulus kelas enam, cuma sudah di pondok di Lawang. Yang saat ini kelas empat seikung. Ngaran kakawanannya ni pakai HP sabarataan, nya pasti minta lawan kita. Ya, minta HP pang. Ujar ulun lawan anak ulun, saat ini nah, HP apa yang keluar terbaru, aku kawa nukarakan. Urang sugih. Coba dangarakan, urang sugih. Bukan ulun yang sugih. Gurah situ jar pang nyugih-nyugih ja ai. Coba dangarakan bujur-bujur. Nya kadang-kadang pai urang mandangar ceramah tu mencari salahnya aja. Urang sugih. Urang. Julun nak ai. Wahini nah apa yang paling keluar? Z Fold 7 kah? Z Flip 7 kah? Wahini nah aku nukar kawa. Tapi belum saatnya pintar ai. Belum saatnya. Di rumah YouTube silahkan. Tapi di luar ruang tamu aja. Seikung yang mendampingi. Kada boleh di kamar. Di kamar guring. Onggih. Kenapa? Maaf beribu maaf, Pak, Bu. Berapa banyak sewaktu anak pian nonton itu iklannya masuk kena? Maka kalau iklan masuk, Pak, nah, maaflah, nah, maaf, walaupun, Pak ai, kartun, bahasa kakanakan ini, walaupun kemos-kemos tu napa, tapi, Pak ai, kisah membuka aurat, maaflah, maaflah, bebikini, beciuman, ini kemos, Pak ai. Kakanakan yang anum-anum melihat pasti penasaran, apa itu jernya? Kada maulah tuha lah kakanakan kita wahini. Tolong pian baisi anak, perhatikan apa yang ditontoninya. Ah, kaya pamparhatiakan guru jar, buka aja kada kawa. Membuka HP anak tu kada kawa, kenapa? Bekunci. Maka kuncinya sidik jarinya aja. Han, Pak, kaya apa ini? Naudzubillah, Pak. Bahari kalau handak bamaksiat tu kaluar rumah dulu, Pak ai. Kaluar rumah, buka kerudung, nyata maksiatnya. Tapi wahini kakanakan, nah, Pak, malam. Nah. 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 Maaflah, mungkin yang tuha-tuha kada paham seperti ini. Tapi wajib harus tahu seperti ini. Harus diceritakan seperti ini. Dikira anak 2 hari kada keluar kamar. Baik ai sudah dikira. Pak, kita ni kan sebagai orang tua harus ada baisi ghirah, baisi cemburu lawan anak itu, baisi curiga lawan anak itu. Ni anak kita ni nah begawi, berapa gajinya, harus tahu kita. Misalnya gaji 3 juta, tapi waktu anak bulik ka rumah, tas bermerek, sepatu bermerek, baju bermerek. Pertanyaannya, maaf, ini kan orang tuha, Pak. Pian anak, pian curiga, wajar ja curiga anak. Ini tuh gugur HP ini kena. Rusak itu pulang kena barusan. Bukan apa, bini nah manakuni napa jar, kemana si wahnya, kemana nih, bingung kena kan akhirnya. Tapi kada apa-apa, aman. Ulun siapakan lapangan malam ini. Coba pikirakan, Pak. Maaf beribu maaf lah. Ngeri wahini, Pak. Kita ni kan curiga. Kita ni kan sebagai orang tuha, sebagai abah mama, batakon tu kan kaini. Nak, pina bemerek sepatu. Di mana dapat duit? Ulun betakun lawan pian nah, tolong jawabakan lah. Sewaktu pian sebagai abah mama betakun seperti itu, wajar kah kada kah? Tolong jawabakan pang, Pak. Wajar kah kada kah? Wajar. Bukan wajar, sangat wajar. Ini nah, bubuhan pian, bubuhan Wapda Darussalam sabarataan ini. Berhasilnya pian saat ini kada lepas dari kerasnya mama abah bahari. Berhasilnya pian saat ini kada lepas dari kerasnya mama abah bahari. Ulun ingat bahari, Pak ai. Ulun waktu lawas pang masih sekolah ulun. Ada guru ulun datang dari Jawa, maambili di bandara, mambawa ka Martapura karena ada tamu, bulik ka rumah jam 12 malam ulun. Ulun basangu kunci, Pak ai, rumah tu ada. Kunci bagimit. Karena ulun di rumah abah badiam. Bagimit. Membawa sandal, seret. Handak naik ke atas. Jar abah. Hanyar datang kah jadi di kursi duduk nah. Nggih, hanyar datang. Kenapa lambatnya bulik? Anu, Bah ai, kakawanan takumpulan bubuhan alumni. Oh ya kah, sidin. Kayapa Habib, bagus ja kah? Nggih, kirim salam lawan pian eh. Naik tuh ai, sidin. Sok sembahyang subuh berjamaah. Nggih. Jam 12 malam, Pak. Kada guring. Kenapa? Sayang lawan anak. Wahini kuitan. Pak Haji, jar, mana anak pian? Kada tahu, manakah anakku tadi, jar. Kada tahu. Kada tahu. Coba sedikit kita maambil manakib Guru Syarani Arif, Kampung Melayu. Guru Syarani Arif itu apabila kamarian handak magrib, sidin bagana di tumpakan dulu. Anak sidin mana? Naikakan ka rumah barataan, ya, naik ka rumah sidin. Si anu, si anu naik ka rumah, naik barataan, hanyar naik ka rumah sidin. Kita wahini mama abah kada peduli lawan anak. Kenapa? Maaf, mama abah sibuk bacari duit aja. Sibuk bacari usaha aja. Sibuk bacari jabatan aja. Padahal jabatan dan usaha tadi apabila anak nakal, kada baarti sabarataan itu. Kada baarti. Ngeri kakanakan wahini. Kan kita betakun, Pak, wajar, sangat wajar. Nak, duit di mana ikam dapat, Nak? Bah, sepatu wahini, Pak, mun yang bermerek tuh, Pak, 50 juta. Tas ransel, Pak, yang merek LP, LP itu apa? 100 juta, 80 juta. Ya Allah, 80 juta. Kan kita betakun, datang dari mana duit ikam, Nak? Maaf, beribu maaf. Jam 10 hari lah. Tarusakan kan, eh? Tarus, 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 tarus. Pian bulik sampai rumah, sampai guring pian. Pak, kan kita betakun dari mana dapat duit, Nak? Apa jawaban kakanakan wahini, nah? Kada usah tahu gen, Bah ai, pian, Ma ai. Maaf, beribu maaf. Maaf. Inya menjawab seperti itu, ujar inya ucapan itu model biasa. Tapi bagi orang tuha wahini, jawaban anak seperti itu, nah apa? Sakit hati kuitan. Sakit hati kuitan. Apalagi pian yang saat ini yang tuha-tuha ini napa? Bukan minta duit lawan anak. Bukan minta harta lawan anak. Tapi satu, minta perhatian anak sebenarnya lagi. Bukan minta duit. Tapi ditelepon, "Sehat ja kah pian, Bah?" "Sehat, alhamdulillah, Bah. Ulun tulak begawi, Bah lah. Doakan, Bah lah. Mudahan ikam sugih, Nak ai, mudahan ikam lancar rezeki." Ngini Betakun kaya itu jawaban seperti itu. Sarah ulun ai bah, nang mana kah? Kakanakan wahini ngeri. Maaf yang tuha-tuha lah, mungkin pian kada mengerti, tapi harus mengerti seperti ini. Wahini berapa banyak babinian yang inya live streaming, live streaming, mambuka-buka auratnya langsung. Nah, diandaknya kamera kaini, Pak ai. Ada yang memberi gift, tahu ja kah gift yang tuha-tuha ni lah, aduh. Memberi hadiah lah bahasa Banjarnya, kaya itu ja sudah. Iya kah? Hadiah kalo lah, gift tu hadiah kalo lah. Gift tu kan bahasa Korea kalo. Iya jar ulun, media sosial ni harus yang baik, tampaiakan yang baik. Ni kaya bubuhan Wafda ni nah, banyak aja. Ni kan pian live streaming, live streaming, live streaming, kena pian maulid. Potong syair maulid itu, upload. Potong syair maulid, upload. Di-share sabarataan. Syiar itu. Mungkin hari ini 100 yang menonton. Kita kada tahu, Pak, 5 tahun yang akan datang, itu 1000 yang menonton. Potong syair tuh, potong pulang kena syairnya, potong pulang ini, di-share. Mau urang menonton kah, kada kah? Kami wahini beisi YouTube, YouTube kami itu 211.000 subscriber kami itu. Instagram itu 200.000 Instagram ulun itu. Tapi kadang-kadang beramian aja, 1000 yang menonton. Asal manfaat aja. Pak, Bu, maaf, beribu maaf. Wahini kakanakan babinian. Nah. Maaflah, buka pang kerudungnya jar. Malapas kerudung, dapat hadiah. Hadiah itu kaina diduitakannya, Pak ai. Maaf, beribu maaf, buka pang baju jar. Di saat ada yang bermain seperti itu, maaf, membuka auratnya. Ini, Pak ai, seluruh dunia yang nonton nih, Pak ai. Harus paham kita yang tuha-tuha seperti ini. Matinya pertut kita curiga, dari mananya dapat duit ini? Kaina nah, maaflah yang tuha-tuha babinian, tulak ka arisan nah. Allahumma shalli shalatan kamilatan wa sallim salaman, bulik arisan. Cil, Cil, jar urang. Sini, Cil, jar urang. Anak pian kayapa, Cil, di rumah bagus ja lah? Di rumah bagus ai, Cil ai, jar urang. Cil, maaf, Cil lah, jar. Iyalah anak pian ngini. Badilihati. Astagfirullah. Stroke sidin. Mati. Nya ngaran kisah. Ini napa? Kaini napa? Kada menyakiti hati kuitan lah. Naudzubillah min dzalik. Ya, ulun padahakan, pesantren itu kada menjamin orang bagus. Pesantren itu kada menjamin orang baik. Tapi pesantren satu langkah menjadi orang yang baik. Ulun wanti-wanti tarus lawan kelas tiga aliyah itu. Jangan merasa aman sewaktu ikam keluar dari pondok pesantren. Kenapa? Kadang-kadang pai kelas tiga aliyah lawan tajiziyah yang hanyar masuk. Tabagus tajiziyah. Kenapa hanyar masuk? Rajin ka musala. Sudah nang tuha-tuha nih, lambat ka musala. Itu di wadah ulun pang. Kenapa? Nya tahu sudah. Santai aja gin, belum kamat jua. Mun yang hanyar-hanyar tuh belum apa, oh, sungsung ka musala. Berarti jua buhan ikam ni babungul ka tuha. Oh, sambat kakanakan di pesantren tu, babungul ka tuha ikam ni julun. Ranai buhannya. Ayo seberataan kita jaga rumah tangga kita. Nih anak yang saleh ini adalah aset kita, Pak, sewaktu kita meninggal dunia. Maaf, kita baamal ibadah belum tentu diterima Tuhan. Sadakah jariah kita kadada, ilmu kita kadada, tapi anak ni nah yang sewaktu kita meninggal dunia, ini yang akan terus membawa kita sewaktu dalam kubur kita kena. Apa yang kita bawa menuju Allah? Amal-amal ibadah. Nah, jadi amal-amal ibadah inilah yang harus kita bawa. Dan amal-amal ibadah ini sabarataan, kada bapalih, sabarataan sumbernya ada di wadah Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lalu anak kenalakan. Apabila di rumah tangga ada Rasulullah, selamat dunia akhirat. Apabila di usaha kita ada Rasulullah, maka beberkat usaha kita. Apabila di dalam kampung kita ada Rasulullah, berkah kampung kita. Kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan ila suruji. Kullu baitin anta sakinuhu. Setiap rumah, anggaplah keluarga kita, usaha kita beberkat sabarataan. Bapang kayapa? Lajari anak kita kayapa Rasulullah. Maaf, beribu maaf. Lihat, sewaktu bulik ke rumah, cek pelajaran anak. Adalah kayapa akhlak Rasulullah? Adalah cara beudu kayapa Rasulullah? Nabi bukan hanya ibadah yang melajari lawan kita, dari kita bangun guring sampai kita guring, Rasul tu melajari lawan kita. Nabi kada makan kecuali lapar, berhenti sebelum kenyang. Kita belum lapar, makan sudah. Kanyang tuh, kada ampih. Kenapa? Sayangnya. Itu kita. Di situ sudah lain kita. Masuk WC, keluar WC, mana babacaan? Bacaannya ada, ada ganal nah, tatap kada babacaan. Kenapa? Bahiraan. Ini napa, Bu, apabila pian bulik ka rumah, anak pian babinian haid sudah, takuni ja, takuni ja, mandi wajib tu apa bacaannya? Apabila kada bisa, wajib kuitan melajari. Anak nih haid, mandi wajib. Bisa anak bacaan mandi wajibnya kaya bahari jua, Bah ai. Hah, jadi kuitan. Kaya bahari. Bah, tenang aja. Jadi yang mama kayapa? Aku handak mendengar dulu. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Dua makan ja nini. Jadi yang mama, di mana ikam tahu, Nak, kaitu, Nak? Abah kaitu. Abah. Nah, Pak. Ayo sabarataan jaga andak Rasulullah di situ ada. Lajarinya. Ini nah, tampulu bulan Maulid ini nah, langgar, masjid, majelis taklim. Bawa anak kita. Di situ ada kisah Rasul seperti apa. Bah, terima kasih lawan Nabi kita. Kada kawa melupaakan jasa Rasulullah sampai fajazakallahu khaira jazan ya muniral kauni bil balaji. Makasih Rasulullah. Pak, Bu, rasaakan detik saat ini, apa yang kita pakai, apa yang kita hadapi, apa yang kita rasakan, itu yang terbaik lawan kita. Laisal imkan abda'u mimma kan. Nah, jadi dengan momen acara Maulid ini, mudah-mudahan kita samakin bertambah cinta lawan Rasulullah. Anak kita mudahan anak saleh dan salehah, keluarga kita sakinah mawaddah warahmah, kampung kita beberkat, usaha kita beberkat sabarataan, kita meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin, amin ya rabbal alamin. Terima kasih, mungkin itu yang dapat ulun sampaiakan. Guru-guru sabarataan, para habaib, kita doakan mudah-mudahan sidin sehat barataan, panjang umur, mudah-mudahan kawa membimbing kita sabarataan sampai meninggal dunia, dan mudah-mudahan kita husnul khatimah. Amin, amin ya rabbal alamin. Ulun banyak-banyak minta maaf, minta halal, minta ridha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada guru kita, mudah-mudahan apa yang beliau sampaikan dapat kita amalkan di dalam kehidupan kita sehari-hari. Untuk acara selanjutnya yaitu doa sekaligus penutup, kami pintakan kepada guru kita, Tuan Guru Haji Muhammad Rasyid Ridho, waktu dan tempat kami persilahkan. آمين يا الله يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا يا الله جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد، إن الله على كل شيء قدير. اللهم ارزقنا متابعة النبي صلى الله عليه وسلم أولا وآخرا، ظاهرا وباطنا، قولا وفعلا، وطاعة وعبادة وعملا صحيحا وعدا. اللهم أحينا بحياة العلماء وأمتنا بميتة الشهداء واحشرنا يوم القيامة في زمرة الأولياء وأدخلنا الجنة مع الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. اللهم اجعلنا وأولادنا من أهل العلم، من أهل الخير، من عبادك الصالحين، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الضر، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك ولدا صالحا عالما حكيما قارئا حافظا من القرآن والكتاب مغفورا سالما في الدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Dengan berakhirnya doa tadi, maka berakhirlah seluruh rangkaian acara kita pada malam hari ini. Kami dari panitia masjid mengucapkan ribuan maaf, minta halal, minta ridho apabila selama pelaksanaan kegiatan ada terdapat kesalahan, kekhilafan, dan kami dari panitia masjid mengucapkan ribuan terima kasih kepada seluruh jamaah dan tamu undangan yang telah berhadir di pada malam hari ini. Ulun akhiri, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.